Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 25 Me. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i rekonmans ekout bann ka ozordi pour sa prosen 3 semenn. Departman Lekonomi Ble i kree en group lazenes ki pou vin bann anbasader sa prensip devlopman. Prezidan Danny Faure i anmenn son sipor pour bann fanmir ki'n perdi tou zot keksoz dan dife Grand Anse Praslin Sanmdi. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in rekonmans ekout bann ka ozordi, sa apre ki zot in aret bann sesyon an vi restriksyon lo mouvman dimoun pandan sa pandemi viris COVID-19. Sa komisyon in ozordi akey en setyenm komisyoner, sa i Eileen Moses, ki ti pret serman le 9 Avril. Dan lasal kot bann komisyoner i abitye ekout bann ka, ozordi i annan nouvo fason asize, kot bann komisyoner i prezan asiz lo de diferan latab. Sa i fason ki sa komisyon pou ekout bann ka pandan sa peryod nouvo normal ki pandemi viris COVID-19 in anmennen. E an vi bann prekosyon kont viris COVID-19, lespas travay bann komisyoner in vin pli limite, e Vis Tyermenn Komisyon, Michael Green, in dir ki sa i fer annan kontrol lo kantite dimoun ki kapab ekout ka dan lasal. Manm piblik i deza restrikte par Minister Lasante. Ou annan drwa annan kat, en temwen ek trwa. Si en temwen i anmenn en dimoun avek li ankor, prezan i vin en temwen ek de manm dan lodyans. Me mon krwar pa ki sa pou enpakte nou travay, akoz zot, zot pe fer en tre bon travay. Zot pe fer tou sa ki nou, nou pe fer ariv dan salon tou dimoun. Depi bomaten, komisyon in ekout plizyer temwen e Vis Tyermenn Komisyon in dir ki malgre retar ki sa restriksyon lo mouvman dimoun in mete dan travay sa komisyon, travay i kontinyen ki zot a kapab fini sa anviron 400 ka avan ki zot manda 3 an i ariv son lafen. Nou pou annan en lot restriksyon osi la. Nou'n deza anonse pour dir ler dat eleksyon i ganny anonse, nou, nou pou aret pran bann sesyon an piblik. Savedir nou pou bezwen fer keksoz pour nou al pli vit. La ler nou'n rekomanse, avan sa nou ti pe fer 2 semenn. La nou pe fer 3 semenn. Ki nou fer, nou pran sa bann semenn ki nou'n manke, nou pran en semenn antye, nou atas ek sa 2 semenn la. Koumsa nou fer nou trwa. Lot sesyon apre, nou fer parey ankor. E sa komisyon in depi bomaten pe ekout bann ka avek en setyenm komisyoner, Eileen Moses. Depi ler mon'n sermante le 9 Avril, mon santi ki mon'n entegre vitman, parey Madanm Chair in mansyonnen dan son lentrodiksyon. Dan premye semenn menm, mon'n familyariz mon lekor avek bann dokiman. Mon'n ganny mon bann dosye avek bann investigator, so mon'n ganny sans pour pas lo la. E mon krwar en lavantaz se ki mon, depi lannen pase, ler komisyon in komanse la, mon'n ekout preski tou sa bann hearing, so i fasil pour mwan recap en pti git ki i pa nouvo, bann case pa nouvo pour mwan, bokou i pa nouvo. So mon deza annan en pe lenformasyon, it's refresh dan file e entegre dan bann kestyon. Tyermenn sa komisyon, Gabriel McIntyre, in dir ki neseser ki bann ki'n fer lofans dan lepase i vin devan. This commission has received a lot of evidence. Not all of it is in the public domain. We know who are the main players, who are the main perpetrators. We think it's important that people understand why they did what they did. I think that's very important for the process of reconciliation. Without those people joining our processes, they're being vilified outside in the broader community. They may have a story and a context which might change people's opinions about the actions they took at the time they took them. That's why I want them to come into this process and know that they will be supported by this commission. An se ki konsern konpansasyon pour bann viktim, komisyon in dir ki zot ankor pe fer propozisyon ki mannyer sa ava ganny fer, me ki komisyon i osi annan pouvwar pour sezi byen malaki. Me nou apresye konsern piblik ki sa larzan pa sorti dan pos taxpayers otan ki posib. Nou pe fer plizyer sizesyon. I a depan lo gouvernman, Minister Finans pour gete lekel sa bann sizesyon ki zot pou aksepte. Si nou kapab prouve pour dir en dimoun in anrisi son lekor mal apropriye, komisyon i ganny drwa sezi son bann byen. servi sa pour konpansasyon. I al menm pli lwen, ki si en dimoun ki'n anrisi son lekor atraver en vyolasyon drwa imen ki in komet, e sa dimoun li in mor prezan, e ou kapab montre ki son zeritye in erit sa byen mal aki, ou kapab al rode kot son zeritye osi. En group zenn volonter ki'n ganny kree pour promouvwar prensip lekonomi ble parmi bann zenn e diferan lazans gouvernman in ozordi resevwar zot let kot zot in ofisyelman vin en manm sa group. Sete Vis Prezidan Vincent Meriton ki minis responsab Departman Lekonomi Ble ki ti rankontre e prezant sa senk zenn avek zot dokiman pandan en pti seremoni bomaten State House. Gabriella Gantier, Jean-François Leparti, Pearl Bastienne, Mario Desaubin ek Laurent Valentin i sa senk zenn ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti prezant zot avek zot let pour aksepte zot konman bann nouvo anbasader lekonomi ble. Sa bann zenn i aze ant 18 a 25 an. Gabriella Gantier i enn bann manm sa lekip ki pe etidye ladministrasyon biznes kot Liniversite Sesel. Pour mwan, mon war ki blue economy is the way forward. Sa ki nou annan dan labondans, nou bezwen konmans envestir ladan pour nou war rezilta. And mon join akoz mon ti anvi vin par sa sanzman. Lo sa aspe blue economy, mon pli pasyonnen lo sa par kree bann nouvo stratezi pour kree bann biznes pli inovativ, pli knowledge based. So, mon pli pasyonnen pour mon ankouraz bann sitwayen pour zot konmans envestir dan blue economy akoz nou fitir sa, so nou bezwen konmans envestir pour nou war sa rezilta. Laurent Valentin, li en zenn dan sa group ki'n fek dekouver kisisa lekonomi ble atraver resers ki'n fer. E li, i anvi promouvwar polisi dirab parmi popilasyon. Personnelman, mon pasyonnen avek sa ki annan pour fer avek lasyans, akoz dan mon domenn travay, mwan menm, mon pa ankor vin en syantis, selman sa i mon bi. E mon sipoze pe al study pour sa. E mon ti a voudre war plis bann syantis Seselwa pe pran bann proze, pe anmenn bann nouvo inovasyon pour nou kapab bouz devan. Sa bann zenn ki pou promouvwar gouvernans dan lekonomi ble pou reste dan sa group pandan omwen 3 an. Pandan sa letan, zot pou ganny ankadre avek bann konesans e konpetans neseser pour ki zot ava kapab sansibiliz e fer piblik an zeneral konpran sa prensip. Zot pou al bann diferan training, build zot capabilities, pour zot kapab sansibiliz larestan dimoun, pour train zot lo ki mannyer nou pou fer sir pour dir nou asir nou food security dan lefitir, nou servi nou lanmer pour nou fer sir pour dir nou pa end up dan en sitiasyon kot nou depan lo zis en sekter dan lefitir, parey tourism. E sirtou la dan sa sitiasyon COVID, kot nou'n war pour dir ler tourism in collapse, nou'n war nou dan en sitiasyon kot nou'n pli konpran lenportans fisheries, lenportans nou lanmer, e sa i pou ede pour nou kapab exploit bann diferan resours ki annan dan nou lanmer, ki nou kapab fer pour nou get dan posibilite devlop bann nouvo sekter pour lefitir. Pandan en rankont avek sa bann zenn, Vis Prezidan Meriton ti dir ki kreasyon sa group i en angazman ki Sesel in fer pandan en some Linyon Afriken boner sa lannen. Nou ti'n dir ki si ou le en lider annan posibilite pour li war en fitir, pour li kapab zermen demen, pou bezwen pas li atraver bann zenn. E se zisteman sa langazman ki nou ti gannyen pour annan en group zenn ki pou kapab anmenn sa lide lekonomi ble pli devan. Pa zis partisip dan bann travay ki bann lorganizasyon non gouvernmantal i fer, me pli direk dan gouvernans, dan zesyon lekonomi ble. E an fezan sa, zot ava ganny en pli bon apersi travay ki nou pe fer. E zot osi, parey zot ete bann anbasader lekonomi ble, zot ava kapab vin porter sa mesaz ki nou le ki anzandre dan pei, kot i konsern sa nouvo konsep devlopman. Lekonomi ble i en prensip devlopman ki baze lo diversifikasyon e krwasans ekonomik, fer losean reste rezilyan e prodiktif otan ki posib. I osi konsern proteksyon lamarin e lanvironnman lo lakot. Ozordi, le 25 Me, Sesel in zwenn larestan pei Lafrik pour selebre Lazournen Lafrik. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Vis Prezidan Vincent Meriton in dir sa lazournen i en lokazyon pour Seselwa selebre son lidantite e leritaz Afriken e pour annan lafyerte pour sa ki nou ete konman en pep. Tenm pour sa lazournen se depoz fizi, kree sa kondisyon apropriye pour devlopman Lafrik. Vis Prezidan Meriton i dir ki lannen 2020 i en lannen ki prezant bokou defi pour Lafrik e dan son mesaz in demann popilasyon pour pran sa loportinite pour promouvwar plis linite dan sa kriz san presedan. Prezidan Danny Faure in anmenn son sipor pour bann fanmir ki'n ganny afekte swivan dife ki ti pran kot zot ti pe reste pandan wikenn Grand Anse Praslin. Prezidan Faure ti ganny akonpannyen par Minis pour Zafer Lafanmir, Madanm Mitcy Larue. Nou ekspekte annan en reportaz pli detaye lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. Lasanble Nasyonal i repran son sesyon travay demen ek Merkredi. Lo progranm i annan en private notice question pour Minis Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé. Dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, pou demann kestyon lo servis bato ant Mahé, Praslin ek La Digue, sa an vi bann difikilte ki pe annan avek sa servis. Lo son kote, manm Lasanble pour Les Mamelles, Bernard Georges, pou prezant de mosyon. Premye pour kontinyasyon deba lo bann move lefe ki COVID-19 i annan lo lekonomi Sesel. Deba lo sa size ti'n konmanse depi semenn pase. E dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles De Commarmond, pou prezant en mosyon lo ratifikasyon trete pour kreasyon lazans bann dokter Afriken. E pour retourn lo sa vizit ki Prezidan Danny Faure in fer Grand Anse Praslin pour anmenn son sipor pour bann fanmir ki'n ganny afekte swivan dife ki ti pran kot zot ti pe reste pandan wikenn Grand Anse. Sa vizit Prezidan in fer tar apremidi e nou pou retourn lo sa size dan bilten demen. E se la osi kot bilten i terminen. E mersi pour swiv.